Hello guys, good evening. So, huli na pa yan bali sa pang duwa or part 2 ta sa tuyang Pasko sa Berak na content o vlog uya sa Banwa. So, ganyan tuwag kita ning banggi tanganing mahiling taman o maipahiling tama i-showcase ta. So, syempre, so mga decorations, Christmas decors kang mga puntahan tang spots uya. Pero mapunta pa yan kita ng RC, pero maagi muna kita uya sa BTC. So day na ako matunong uya ta. Bali maagi man lang kita. Tapos punta kita ng RC Mart. Ta duman iganing baying Christmas village duman. So ito nga na rin tayo mga parol. Tapos nila flights. Tapos day ko easy. Igaw pa yan yung bazar. Uya sa gilid sa igong parkingan. Pero siguro kung easy ko tibad nagtunong pa ako dyan. Pero naagiyan ko lang. Kaya sabi ko ay sayang day na ako naka. Pero diretso na sila kita. Tapos suningan ni Metro Tent same. Mariwanag pa man syempre. Tapos medyo kapag kaan medyo banga ang tao talaga. Iganing mga tao uya, iganing tao sa plaza. Bang ay okay to kanday pa ini. Puro talaga plaza ang tao. Pero ngunyan mahiling mo scattered na. Igwa uya, igwa sa plaza, igwa sa Capitol, igwa sa Boulevard, kalat-kalat na ang tao. Tapos siya kita sa Maroke, tayo na ng fastest way papunta ning RC. Talaga naman duman pa kita sa Kuntod, tas Moonwalk, tas mabiltada kita. So uni na ang fastest way, sabihin ta. Most or more accessible papunta duman sa RC Mart. Kuya San Roque. Tapos kan pag-abot ta pen duman, day na ako matayam ning maskano ta. Day man related so item ko sa ipahiling ko ng mga Christmas presentations or Christmas decors ng RC Mart. So mapa-background music na sana ako. So yun na kita guys. So mag-enjoy muna kamo sa ipahiling ta uya sa vlog na ini. Manungod uya sa Christmas decors uya sa RC. So yun guys, enjoy muna kamo.
So yun na ito guys. So ngunyan madiretso man kita sa West Garden Village or West Garden Subdivision. Taning maipiling taman. So typical talaga na Christmas village as in. So buong village naman ni West Garden ay ipiling ta. So yun na kata guys. Enjoy man otro syempre kamo abi.